Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Zulai masór 6 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Goto haliya Zulai masór 5 taríkor din, dinor 10 óite 11ta bazedde hétonor mazé, zure zure zor dedde thaimor mazé, uggúa maiyafuar górot sairjon manúic hátiyar wagaira loiyóre dhahaiti goillé de thaimot, e maiyafua híbaye zure zure kiskisaiyóre ar duizon manúic dái zaileyo, ar duizon manúic bolokor maincór hátor mazé e dóra háiye. Ze duizon manúic dóra háiye, e manúic duizonoré nalar mazé biza diyé de héndilla ekkán bidiyo bairal óiye de, ei bidiyor zoriya zana giyé. Dóra háiye de héçe ezzonor nam óilde Harun, zite yar age Halim gurufor mazé accíl. Héntu abar RSOr mazé zog diyé, Moloi Arifullah hoó de ítar fúañre táke. E hóborgán kemor bútottu Ruáingalle rifot diyé de hé mutabek zana giyé. E dhahaiti óle zorbar óile e kune kune gúriyóre haror mazé dhahaiti goríbar mouka asé, e mouka ókkol saiyóre dhahaiti goríballai toiyari loi, ar dhahaiti goittó gole. Noóile bolotkari gore, noóile kúni gore. E dóronor hálot ókkol ehónor thaimor mazé rifujir kemot becabeci soler. Endilla ham ókkol goré de hóbor ókkol neelile nizor dolor fuain suaindóre nosíhot goríboto aró uzan bekosúr maincór uore elzam wagaira lagaibállai kucíc wagaira goré. Goto haliya Zulair 5 taríkor din ze mamalagán óiye, e Harun tará yar age Halim gurufot accíl, ehón RSOr mazé asé. Yían óilde hákikot. Lekin kissú midiyar mazé e dhahaiti goittó goillé de fuain hún, ARAr fuain buli hoiyóre rifot wagaira leké de héen dahá zar. E dhahait ókkolóre dolor maincóttu, dolor lidar ólottu dóriyoré nosíhot gorá foredde thaimor mazé, yá héen nogoríyoré dhahait únoré basai rakíballai oinno zonor uore elzam ókkol lagaibar kucíc goré. Aziya Zulai masór 6 taríkor din rifuzi kemor tinnán zagar mazé haindá báñgiyoré ancto zon loti manúic mara háiye buli hóbor faa giyé. Mara háiye de ítara óilde kem 15 D 6 nomboror fañszon femilittu tinzonor moot óiye, baki duizon sóktir sáte zohóm óiye, taró basé ki nobasé e hálotor mazé asé buli hóbor faa giyé. Mara háiye de ítarar nam óilde, ezzonor nam óilde Kamal Hosen, ar ezzonor nam Humaira, boyos 39 bosór, ar ezzon Anas, boyos 4 bosór. Yar bade kem 7 D 7or mazé táke de 7 bosór umor óiye de Ekram hoó de uggúa gura fuaró moot óiye buli zana giyé. E fuawa eskulottú górot zaibar cóti foñtor mazé haindá báñgi foriyóre moot óiye de. Yar bade kem 11 bolok C 11or mazé ekkán fura femili haindár tole góille goi. E hádesa híyanoto tinzonor moot óiye, arekzon sóktir sáte zohóm óiye. Moot óiye de hítarar nam óilde, ezzonor nam Umma Habiba, arezzonor nam Tanzina, arezzonor nam Muhammad Raihan, umor 5 bosór, Harun Rocid, umor 3 bosór. E manúic únor moot óiye, baki aró becabeci manúic zohóm háiye de héndilla hóbor wagaira asé. Ehón rifujir kemor mazé Ruáingga ól tákiballai zaga becabeci tonkis óiye. Zar harone haindá hásar mazé gór bañdiyóre táa forer, ar zor banaile héndilla haindá báñgi báñgi foittó bosór becabeci manúicor moot ór. E rifujir kemor mazé Ruáingga ól aijja 9 bosór mula géca géca gorí tákonor mazé femilir manúic bec óne góror mazé nuaçé.